Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, qhov no yog nyob rau lub zos Cav Xam uas teb chaws Naj Yab na. Lub sij hawm uas vas thib 10 ntawd, vas thib 10 lub 5 hlis ntuj, yog xiab, zoo nkaus li yog xiab 15 lawm sub, xiab 15 lawm, lub npu no ywg dej no ntag na. Ces nim no muaj ob tug hluas tuaj rau sab Pham Mws Noom Xoo Noom Kauj nyob rau sab Las Xaus ntawd tuaj koom npu ua si nyob rau peb teb chaws Naj Yab no ces caij tsheb vim kauj tuaj mus nrau raug uas cov neeg tsav Hmoob Yaj thiab cov neeg tsav Hmoob Lauj no. Ces lawv peb tug me nyuam caij ib lub tsheb cav ua ke ces nrau tuag du lug peb tug ntawd ua tib pawg na. Nrau tuag peb tug ntawd ua tib pawg rau ntawd ces nws khiav, lub tsheb loj ntawd nws ho khiav ces nws khiav mus rau dhau plaws ntawd rau tom ntej zog xwb ces ho mus nrau kiag ib lub tod ib khub hluas nkauj hluas nraug tod thiab ces pob tsaig los tag nrho na, pob tsaig los tag nrho ces lawv thauj pais txog Vias Cas ces tus hluas nkauj mas tsis ua cas tab sis mas tus hluas nraug tuag lawm thiab na. Ces ib lub tsheb loj no los nrau tuag yog plaub tug neeg ua ib npaj kiag, nyiaj poob ntau tas zog na, ho lub tsheb los tseem yog tsheb qiv tuaj xwb twb tsis yog tsheb nws li thiab, tseem yog tsheb qiv tuaj xwb thiab, mas kuj yog poob nyiaj ntau tas zog, npaj no mas ntshe yog poob ib twb tawm, rau qhov tias ntawm no kiag xwb ces twb poob yog 500 lab na, twb poob yog 500 lab lawm. Ces nim no yuav poob ntau na, sawv daws peb cov Hmoob sawv daws yuav tsum xyuam xim thiab. Nej yuav tsum muab xav hais tias luag mab sua no na, txog nej lub tsiab peb caug lawv twb tsis poob txog 10 phav kij tuaj mus koom nej lub tsiab peb caug na. Es txog lawv lub npus no nej yuav mus lawm nchuav ntws nej coob tshaj nplog no mas kuv xav tias kom nej luv lab nej pauv mus thiab. Yog nej ua li no ces cov tuag ntej tshaj plaws thiab tuag coob tshaj plaws yog peb cov Hmoob xwb na. Nyob rau qhov no yog nyob rau teb chaws Naj Yab, teb chaws Hoob Huaim na, nyob rau lub zos Hoob Huaim, nyob kiag hauv nroog Naj Yab thiab na. Ces sawv daws los soj qab saib na, hnub no tab tom tha, hnub no tab tom yog hnub qhua txws, ces tag kis yog hnub sam sab na, nyob rau teb chaws Naj Yab na. Leej twg nyob ze yog Vaj Xob Yaj los Pham Eeb los cov neej tsa ces tuaj saib na. Yawg tus tub, yawg tus ntxhais xeeb ntxwv ntag, tus no na. Sib ntsib li no xwb, sib ntsib dua lwm zaus na.